You, Ebube, you go die today for the bad wey your mother do me. And you, Amarachi, I must marry you. Ebube! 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 You see this life, no be every advice wey your friend give you, you go do. Wetin dem do me? I know say mama now, e don go sleep with another man. E don born one boy, e don born one girl. But still yet, what am I going to do? No be to hurt them be the solution. Now I don train them. What about now they go come train me if I don old? You see this life, dem no dey use bad pay bad. You wey dey watch this video, learn something from this video. Okay, you wey dey watch this video, learn something from it. Watch, like, comment, and share. You no understand? Dem fit be the one to help me tomorrow. My brother, Egbe Omia, Otilo is gone.